Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Kandang Jawo ya. Semangat ternak, semangat mempunyai tujuan. Hari ini kita akan bahas ya. Kebetulan salah satu ayam saya ada yang mengalami sedikit ngorok ya. Jadi banyak teman-teman pemula yang pengen tahu caranya untuk mengatasi ayam ngorok itu seperti apa. Jadi nanti kita lihat sama-sama berikut bahan-bahannya dan cara pengaplikasiannya untuk di ayam tersebut. Oke, sekarang kita ambil ayamnya dulu ya. Ini dia ayamnya. Laki-laki ya harus ngerokok, kalau nggak ngerokok nggak nikmat ya. Ini dia ya ayamnya. Ini Jampang ya, namanya si Jampang. Ini sedikit agak ngorok sebelum parah. Bagus kita kasih perawatan ya, itu tadi. Nah ini berikut untuk obatnya yang akan kita aplikasikan ke ayam tersebut ya, ke Jampang ini gitu. Ini dia ya ayamnya, obatnya. Di sini ada. Nah, di sini ada bawang putih ya. Nanti kita geprek, kita loloskan ya. Terus ini ada minyak kayu putih, ada tetrakel sama minyak ikan ya. Jadi bawang putih nanti untuk kekebalan tubuhnya ya. Minyak putih ini untuk menghilangkan dahaganya itu nanti. Di sini ada alatnya berupa bulu ayam. Oke, kita aplikasikan ya. Jadi cara mengaplikasikannya untuk ini ya, itu caranya ini dikasih kayak gini, dikasih ke mangkok sedikit. Terus di sini ada bulu ayam yang mungkin kita udah cuci ya. Kita cuci dulu sebelumnya. Nah seperti ini udah memang betul-betul bagus, udah nggak kotor, baru kita kasih ke sini. Nah seperti ini caranya ya, baru kita nanti aplikasikan ke ayam. Ini ya, kita lihat cara pengaplikasiannya ya. Cara pengaplikasiannya itu, ini kalau megang ayam ya, diusahakan serileks mungkin dianya ya, agar enak kalau dirawat gitu. Dia kalau dipegang kayak gini, dia berontak, diusahakan kepalanya ke bawah gini. Nah ke bawah gini, baru dibuka. Berontak pun dia nggak bakalan ada tenaga gitu ya. Baru ini dimasukkan. Ini yang sudah ada minyak kayu putih tadi, kita masukkan ke sini. Nah, berontaknya dia nggak ada tenaga gitu, baru dinaikkan sedikit demi sedikit. Itu caranya ya, cara yang lebih aman. Nah gini. Ini untuk dahaknya ya, kita lihat di sini ya nanti ya. Tuh dahaknya, tuh ya, keluar semua dia nih, tuh ya, keluar semua dia ya dahaknya. Terus ini dikasih lagi ya, minimal 3 kali lah, 3 kali. Seperti itu lagi, diulangi lagi ya. Dahaknya ya, dahak dari si Jampang ya. Jangan terlalu ini ya, ngorokinya ya, jangan terlalu kasar, jangan terlalu sering ya. Minimal dikasih maksimal ya, maksimal 3 kali, minimal 2 kali cukup. Kalau 1 kali kurang.
kena semua. Nih, kelihatan ya teman-teman ya, banyak. Nah kalau sudah seperti itu cukup ya, takutnya nanti tenggorokannya sakit ya, kegores. Kalau udah tergores kita susah untuk nyembuhinnya yang di dalam, harus pakai obat yang khusus gitu. Nah ini selebihnya baru kita kasih ini bawang putih ya, bawang putih kita kupas seperti ini ya, kita kupas lalu kita geprek ya. Di bawang putih ini kita geprek, boleh teman-teman gepreknya pakai apa aja boleh ya. Nah kalau saya gini aja wis, yang simple aja. Nah gini ya, jadi digeprek gitu aja ya. Ini kalau sudah kegeprek gini kita baru loloskan. Bagusnya dia digeprek sampai ini ya. Nah jadi kalau ngegeprek biasa ya, kalau ngeloloskan diusahakan di bawah ini, dia nggak bakalan berontak. Nah baru gini gitu ya, kayak baru tetrakol ya. Tetrakol kita kasih 2, lebih bagus tetrakol ini kita buka dulu seperti ini ya, kita buka dulu seperti ini ya, baru kita loloskan satu-satu nggak apa-apa. Insya Allah kalau semisalkan nanti dia jodoh, dia akan sembuh ya. Kasih minyak ikan 2 cukup ya, nggak usah banyak-banyak ya, 2 biji aja cukup, dia udah lebih dari cukup. Nah kalau sudah seperti itu baru kita bilas ya. Sisa-sisanya tadi kita bilas, kita bersihkan kotor-kotorannya ya, kita bersihkan. Kita kasih sedikit air ya. Nih kotorannya ya, tuh gitu ya teman-teman ya. Untuk teman-temanku yang ayamnya udah mulai sumringah dia ya, udah mulai bagus dia. Tuh ya, ada dengar ngoroknya? Tidak ada ya, karena apa, sudah sedikit dibuang untuk dahaknya itu tadi ya. Pengaplikasian harus pas, obat tepat pengaplikasian tidak pas sama saja bohong. Pengaplikasiannya pas tapi obatnya tidak tepat sama saja bohong juga ya. Jadi untuk ayam ini ya, kalau misalkan teman-teman mau request ya untuk di review ayam ini, silahkan komen, jangan lupa subscribe, bagikan channel ini ke teman-teman ya, biar mendapatkan pengalaman yang lebih. Like, subscribe, dan bagikan ya. Itu aja dari saya triknya untuk menyembuhkan ayam yang ngorok. Selebihnya saya undur diri ya. Mohon maaf jika ada kekurangan, jika ada kesalahan ya. Salam semangat ya, jangan lupa beternak ya, karena beternak itu sangat enak ya. Salam samu kolega.